Hocam kedilerde hangi kumu tercih etmeliyim? Kedilerde, çocuklarda genelde bu silikonlar vardı. Silikonlar evet emilebilir düzeyleriydi ama petrol atığı olduğu için çok tavsiye etmiyoruz silikon kumları. Bentonit kumlar doğal madenlerden elde ediliyor açıkçası. Bentonit kumların karbonlusu bütün çeşitleri çocuklar için en uygun olanı aslında. Diğer çam paletleri çıksı. Çam paletleri de aslında doğal ve emilebilir noktasında iyi ama bu kedilerden kedilere değişiyor. Alerjik durumlar söz konusu olabiliyor. Özellikle bentonit kumlardaki toz oranları da çok önemli. Bunlara dikkat etmenizde fayda var. Eğer bu solunum yoluyla sıkıntılı bir duruma giderse problem yaşayabilirsiniz. Bentonit kumlardaki toz oranı ve çam paletindeki o alerjik durumları göz ardı etmeyiniz lütfen.